Mae pethau'n poethu fan hyn ynghylch â David gyda Pencampwriaeth Gwryw Texel Glas. Llyr Davies, nôl gyda ni a Neirin wedyn o Pistill Ucha. Mae pethau yn poethu yma nawr yn dweud. Tri sydd yn y ras, mae dyn ni dau o Gymru ac un o Ganolbarth Lloegr. Na chi, ie, na chi, tri cysadlu am y Pencampwriaeth y rhai gwrwedd. Dau Gymro ag un o dros y ffin. A ti'n abod yr un sydd ar oen hwrdd yn dda iawn, Dylan Jones, Bailey Bedw, Llanllwni. Ydw yn perthyn i ti, Aniri? Odi, Dylan yn perthyn, odi. A Dylan, roi ymdrech golew mewn i bob peth mae'n neud. Yr oen hwrdd yn edrych yn smart clir? O, mae'n lewydd mas. Mae'r pen sharp nes o'r gym. Mae'n siôn off rhywun? Ydy, mae'n. A wedyn, Ifan Davies, Glan Brydan, Sirgar yn dangos yr hwrdd blwydd. A wedyn yn Eirin? Ie. Yeah. Sam Frogat wedyn a hwrdd mewn oedran. Hwrdd arbennig iawn. Yn dangos un an y dda, rhaid i fi wedi. Ie, yeah, mae'n dda. Ar Eirin, Ifan Davies, Glan Brydan, tri anifel Texel Glas o daf yma. A mae di ennill gobryd i ri? Na chi, tri, oedd yn dangos tri o ddefaid glas, a mae wedi cael dau gyntaf ag un ail. Wel, a dipyn o beth yn o'i fa? Dipyn o gamp. Fi'n feddwl mae'r tro gyntaf yn o'i bod ma'n dangos rai glas. Mae'n anodd credu. Bryd mwy aniferus cyfandirol, a nhw'n neud mor dda yn dipyn o glod i'r teulu. Na'r dech i'ch dau, ble mae'ch arian chi? Dech ma'n, yn erin i ddechrau? Wel, mae'n arian i ar y Cymro. Mwy un! Mae gadau na i'r beniad i wneud. O, nat yw da. Llyr? Elai, mae'r hwrdd o'n. Wedi dalad ligar, oedd y cyntaf bore yma, mae'n sefyll mas. Drechaf yn aros nawr. Ar ben un o'n bron. Sio gweld e. Sym eisiau Dylan y bron y bod? Mae'n aros yn naturiol. Does dim gwaith hoi i ddangos i hunan. Am o hwn, a chi'n iawn! Dylan Jones, Bailey Bedw, Llanllwni mynd â hi. Arbennig. Beiriau dan swyddogol da, byddwn ni'n dweud. Wel, llir beth bynnag, oedd yr Eirin yn ofon roi ben ar y bloc. Dylan, llawn gyfarchiadau. Da iawn ti. Ond ti'n meddwl be, oedd yn dangos i na mor dda. Ydy hwn yn siwto siadog ar y Texels, ydy? Na, dim o gwbl. Sa'n gyfnod gael i'n apus iawn. Yn ni adael i'r experts. Ie, ti'n iawn. Ond na, mae hwn yn rhoi tipyn fwy o werth i'r hwn hwn. O, di. O, definitely. Ond mae'n sharp, mae'n distangos i'n anwe. Si'n mynd sef i'n neud i wyd. Ond y broblem yw, ti wedi wneud y gwaith caled cyn dod yma. O, di. Cadw i'n mynd i cael aios i sanfod. Ie. Na fe. Wel, dymuniadau. I gael y wely'r bydd yn mynd. Ie, ie. Pob lwc, ti'n nes mlaen. Thank you.